Entre naturaleza y animales, descubrimos la recomendación gastronómica de nuestro flamante campeón de Top Chef 3, Marcel. Me gusta mucho ayer subirme al castillo de Alaró, en Mallorca, y hay un restaurante en medio de camino y la paletilla de cordero es espectacular en este restaurante y lo recomiendo este restaurante a la gente que van de camino por Mallorca. Viajamos a Mallorca. Nos adentramos en un entorno idílico para los montañistas que paran en este restaurante para reponer fuerzas. Gente viene a hacer la ruta del castillo, vienen andando los extranjeros del hotel con su guía y vienen a comer la típica paletilla de cordero hecha al horno de leña. Aquí los visitantes buscan la especialidad de la casa. Bueno, la paletilla de cordero aquí la preparamos. Lleva cebolla, lleva zanahoria y limón, sal y pimienta. Lo metemos en la bandeja, le echamos un chorrón de aceite, de oliva y cerveza. Luego le cubrimos de agua y al horno 3 horitas. Y esta es nuestra paletilla de cordero. Se deshace. Este restaurante lleva más de 40 años en este paraje natural de Mallorca. Ha sabido ganarse un hueco entre las bocas inglesas y sobre todo entre las alemanas como Marcel.